Badnjak je uneo 11-godišnji dečak Veljko Tasić, a član hora Stanislav Binički i Gradimir Karajović otpevao je pesmu Oj Badnjače, Badnjače. Koliko varnica, toliko srećica i toliko ovaca i toliko janjaca, mili srpski badnjače, ti naš stari rođače. Brojne članove partije i goste pozdravio je član gradskog odbora Dragoljub Rajičević. To je već postala tradicija u susret našem najvećem hrišćanskom prazniku Božiću, unošenje badnjaka, i kao što vidite ovde ima i mnogo ljudi, znači mi se polako vraćamo našoj pravoslavnoj veri sa verom da ćemo u narednom periodu pre svega mlađe generacije da nađu rešenja za sve probleme, za nova radna mesta, za bolji život, ali uslov je da pre svega poštujemo svoju veru, svoju crkvu i da poštujemo tradiciju, jer iz toga će sigurno da proisteknu razne mogućnosti za bolji život. Svi, pa i mali badnjačar Veljko Tasić, mir Božji, Hristos se rodi, poželeli su srećan Božić i sve najbolje u novoj godini.